sanana uzman amnia mau amnia ama uluk ailara guerrero sira considera sanana are politika na ne ima usu how responde sanana uzman amnia mau amnia ama uluk ailara guerrero sira considera sanana na antuis ema na ko halu segurança bania tama saida tau tau saida la tau inimigo tau que ta sanana mate y asirne ale cuando sanana por desastre mate y amine ale ami pe le atsita ka atsura la amutu ne tenke mate amutu por atita di e mate la bela alai y anta orden pe kan forma ne sanana mak mate ikus atusita ne alaran ten sanana mak mate ikus ne tama sa ne amine lide atu bele kondus moris ba bele lori na saune funune ba ui para ita manan fun. Agora ema aproveita man xanana. A mi atene, ema sirnepe ka aproveita man xanana, cuidado, cuidado. Man xanana, anese diak na fati anese ane, ami mos hakmatek. Xanana hetan diak, ami pasalima. Ma xanana, quando, munu basala ruma ka munu basaida ruma, sirnepe ka aleo, sir ten cuidado. Ne, ami lao se fritele, ami falintir. Ma ami sei, uso responsável é uma sirene beque de signia, tá uma sirene com a minha comandante, é tão mora sirene. Não sei uso sirene. Porque o inloro, e tá agora CPN, CNT, tá dia, mão xanana, mão bane, é pá, mão marine, vá, tá dia, hau la queixa, mão xanana, mão xanana. Hau queixa, mão sira, botamos sira, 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 né? Mesmo chama que agora mão xanana, vá, agora, nem político, né? Sirene, mas a mim, solidário na fati, o anime mão xanana.